Травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑхӑтлӑха унта коронавируспа чирленисене сыватӗҫ. Аса илтеретӗп, юлашки информаципе Чӑваш Енре 1439 ҫынӑнне вирус тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе учрежденире пациентсем ҫук, апла пулин те центрта кирек хӑш вӑхӑтра ковид-19 ҫаклатнисене йышӑнма хатӗр. Унти ӗҫе мӗнле йӗркеленипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Коронавируспа чирлекенсен йышӗ регионта ӳссе пынӑ май вӗсене пулӑшу кӳме кирек хӑш вӑхӑтра хатӗр пулмалла. Ҫавна май травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫне улшӑну кӗртме тивнӗ. Медицина учрежденинче ковид-19 вируспа аптракансене тата унпа чирлеме пултаракансене йышӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палатӑсене, процедура пӳлӗмӗсене, столовӑйне кӗрсе курчӗ. Коронавируспа чирлекенсене сыватма кунта хушма 90 вырӑн йӗркеленӗ. Вӗсенчен вунҫиччӗшӗ анестезиологи, реанимаци тата диагностика уйрӑмӗсенче. Ҫак учрежденине эпир ҫак ҫӗнӗ коронавирусный инфекци чирӗпе мӗнле калама кӗрешме виҫҫӗмӗш этапра вот пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫак виҫҫӗмӗш этапа пирӗн паянхи кун пурнӑҫлама лекет. Анчах та калас пулать, ман шутпа, вот ҫак учрежденинче эпир паянхи кун пӑхса тухнӑ вӑхӑтра пӗрремӗш, яланхи пекех кунта пӗтӗмӗшсене ҫӳллӗ шайра тунӑ, иккӗмӗш, малаллахи пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене те пӑрахӑҫламан. Вот эпир куртӑмӑр, вот юнашар ҫӗнӗ корпус строительство ӗҫӗсем мӗнле шухӑшласа хунӑ пекех тӑвӑнса пыраҫҫӗ. Сипленекенсемпе медицина ӗҫченӗсем валли кунта лайӑх майсем тунӑ. Тухтӑрсене чир ан ертӗр тесе гигиенӑна пӑхӑнассине ӑнӑҫлӑ йӗркеленӗ. Эмел тата чире тупса палӑртмалли тестсен саппасӗ пӗр уйӑха ҫитет. Медицина хатӗрӗсемпе вируса пӗтерекен тӗрлӗ хутӑш виҫӗ уйӑха. Пӗтӗм республикипе калас пулсан, пирӗн паянхи куна 1135 койка хатӗрленӗ. Калас пулать, пӗрремӗш планпа или нормативпа пирӗн ултҫӗр койка хатӗрлемелле пулнӑ. Шел пулин те, вот каларӑмӑр ӗнтӗ, нумайрах хатӗрлеме лекрӗ, мӗншӗн тесен чирлекенсем нумайрах пирӗн Чӑваш Республикинче. Халӗ кунта малтанхи пек операцисем тумаҫҫӗ, апла пулин те пациентсемпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӗсене сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ытти регионти е Шупашкарти медицина учрежденисене сиплеме яраҫҫӗ. Травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче ҫулталӑкне 8000 ытла операци тӑваҫҫӗ. Кунне вӑтамран 34. Николай Николаев тӗп тухтӑрӑн сӑмахӗпе, пандеми тапхӑрӗ вӗҫленсен медицина учрежденине малтанхи пек ӗҫлеттерсе яма икӗ-виҫӗ эрне кирлӗ пулӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Шупашкарти ортопедсем каллех пациентсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.